Ki li pe dir, mo ti frer? Korek, Nitish. 14 novam, ki plan? शाम गुलाबी, पहर गुलाबी, शहर गुलाबी है, गुलाबी ये शहर। Bien sûr, nou invit tou lemonn le 14 novam a Clubhouse. Ki pou ena, Nitish? Laba, pou ena mwa, pou ena ti frer, Kevin Kousnapa, pou ena Mister Love, nou pou met enn zoli lanbians. Kouma fini partaz gato, labous bien dou, vinn zwenn nou laba. Nou pou laba, pou ena zoli son, an fami, nou selebre, nou terminn sa lane la an bote. Letan mo get bann zanfan pe plore, mo ti